Ar y 5 o Fai, bydd pobl Cymru yn cael y cyfle i bleidleisio dros pwy fydd yn ei cynrychioli yng Nghynulliad Cenedlaethol Cymru. Mae 60 o aelodau yn y Cynulliad Cenedlaethol. Bydd 40 ohonynt yn cael eu hethol ar sail pleidleisiau etholaethol. Bydd yr 20 sy'n weddill yn cael eu hethol ar gyfer y 5 rhanbarth Cymru. Y rhanbarthau hyn yw Gogledd Cymru, Canolbarth a Gorllewin Cymru, Gorllewin De Cymru, Canol De Cymru a Dwyrain De Cymru. Mae pob un yn cynnwys rhwng 7 a 9 etholaethau. Ar ddiwrnod yr etholiad, byddwch yn cael 2 bapur pleidleisio. Mae'r cyntaf ar gyfer pleidleisio dros eich aelod etholaeth. Rhowch groes yn ymlwch yn ymgeisydd rydych am iddynt gynrychioli eich etholaeth. Yr enillydd fydd yr ymgeisydd gyda'r nifer fwyaf o bleidleisiau. Yr enw ar y system bleidleisio hon yw'r gyntaf i'r felyn. Mae'r ail bapur pleidleisio ar gyfer eich pleidleisio yn barthol. Ar y papur hwn, rydych yn rhoi croes yn y blwch sydd gyferbyn ar pleid wleidyddol rydych yn dymuno iddo eich cynrychioli. Y system aelodau ychwanegol yw'r enw a roddir i'r system hon. Llunwyd y system aelodau ychwanegol i sicrhau bod y Cynulliad yn fwy cynrychioliadol o bobl Cymru. Dyma sut y caiff yr aelodau hyn eu dewis. Caiff cyfanswm y pleidleisiau o'r balot rhanbarthol eu cyfri ac yn ei rhannu gyda nifer yr etholaethau mae pob plaid wedi hennill o fewn y rhanbarth honno, ac ychwanegu un. Enghraifft, os yw A yn cael 50,000 o bleidleisiau rhanbarthol ac wedi ennill 2 sedd yn y rhanbarth, rydym yn adio 3 ac 1 i gael 4 ac yna rhannu 50,000 gyda 4. Mae hynny'n rhoi cyfanswm o 20,500 i A. Mae B yn cael 30,000 o bleidleisiau rhanbarthol ac mae wedi ennill 2 sedd etholaethol. Rydym yn adio 2 ac 1 i gael 3 ac yna rhannu 30,000 gyda 3. Cyfanswm B yw 10,000. Mae C yn cael 24,000 o bleidleisiau rhanbarthol, ond nid yw wedi ennill unrhyw seddi o fewn y rhanbarth. Felly, rydym yn rhannu 24,000 gydag 1 ac yn cael y cyfanswm o 24,000. Canlyniad felly, mae gan A 20,500, mae gan B 10,000 ac mae gan C 24,000. Felly C sy'n ennill y sedd gyntaf ar gyfer y rhanbarth. Yna, mae'r broses yn cael ei hailadro. Mae cyfanswm A yn dal i fod yn 20,500 a chyfanswm B yn dal i fod yn 10,000. Ond y tro hwn, mae gan C 1 sedd. Felly, rydym yn adio 1 at y sedd ac yn rhannu 24,000 gyda 2 mwyn cael 20,000. Felly, y tro hwn, A sydd ar cyfanswm uchaf ac felly'n ennill yr ail sedd rhanbarthol. Mae'r broses yn cael ei hailadro ddwywaith eto er mwyn cael 5 aelod i'ch cynrychioli yn y Senedd. 1 aelod etholaeth a 4 aelod rhanbarthol. Ar wahan i'r ffordd y caiff aelodau eu hethol, naill trwy'r system cyntaf i'r felyn neu'r system aelodau ychwanegol a'r adaladau eiryddol maent yn y cynrychioli, does dim gwahaniaeth rhwng aelodau etholaethol a aelodau rhanbarthol. Mae rhagor o wybodaeth ynghylch sut mae aelodau Cynulliad yn eich cynrychioli chi a gwybodaeth am sut y gallwch ddylanwadu ar waith y Cynulliad ar gael ar ein gwefan, sef www.cynulliadcymru.org. Eleni, gall bobl Cymru 3 gyfle i bleidleisio. Am rhagor o wybodaeth, ewch i pleidleisiwch 2011.org.